kui ma teiega päris aus olen, siis üldiselt ma neid how to get your shit together videoid, need mind nii väga ei paelu, aga viimasel ajal ma olen leidnud mingid realistlikumad harjumused, mis on aidanud mul reaalselt enda elu paremaks muuta, ükskõik kas ma olen see väga produktiivne Maria, kes suudab kõiki asju maailmas ära teha, või ma olen väga laisk Maria ja ma ei viitsi isegi voodist püsti tõusta. Igal juhul need harjumused minu jaoks on väga hästi töötanud ja ma mõtlesin, et ma jagan neid teiega. Also, kui professionaalne intro reaalselt. Wow, Maria, wow. Tere hommikust, rõõm teid taas kord näha. Mul on nii hea meel, et otsusite taas kord siia kanalile minu näo peale klikkida. It means a lot, eks ole. Te juba kuulsite, mis see video on. Ma ei tee lisa explainimist. Aga enne kui ma saan teile hakata kõike oma häid harjumusi jagama, pean ma ilmselt ennast valmis panema. Ja see nii kaua, kuni ma seda teen, minge kommenteerige selle video alla. Enne kui te minu harjumustest kuulete, kas teil on ka mingeid häid harjumusi viimasel ajal külge hakanud? Mingeid, mis on võibolla juba ammu teie daily schedule? Julites, miski, mis aitab teil reaalselt igapäevaselt elada paremat elu, kui näiteks enne selle harjumuse praktiseerimist. Kommenteerige, ma väga tahaks, et see kommentaarium oleks sõike heade ideede koht. Las see video olla inspiratsiooniks ja eeskujuks meile kõigile, kaasa arvatud mulle endale. Ma mängutasin oma ägeda särgi täis mõlemalt poolt nagu kuidagi. Nagu absoluutselt igalt poolt, nii et hakkan uut outfiti valima, yes! Kogu minu obsession harjumustega, elustiili, disainiga, enda elustiili parandamise, kogu selle teemaga algas ühest konkreetsest raamatust nimega Atomic Habits. Ma lugesin seda, ma olin lummatud selle kontseptsioonist, kuidas kogu meie igapäevane elu põhimõtteliselt sõltub sellest, millised on meie igapäevased kõige tavalisemad harjumused ja kui kergelt me neid tegelikult muuta saame, kui me natuke süveneme. Nii et kui teile see teema tundub huvitav, ma teiega soovitan seda raamatut lugeda selliselt. Ma alustaks harjumustest, mida ma juba olen oma ellu põiminud, ehk need ei ole mingid ideed, mis mul on olnud, vaid need on Maria tried and true habitid, asjad, mis ka päriselt töötavad. Ja ka harjumused, mida ma tegelikult olen mõnda aega enda ellu sättinud ja need on juba osa minu eluks saanud, ehk need on nagu asjad, mida ma ka olen näinud, et pikas jooksus päriselt töötavad, mitte need ei ole lihtsalt idee, nagu kuskil mul peas, et juba tore oleks, kui ma iga hommikul kell 5 ärgaks on ju. Ma tean, et mega paljutest ütlevad, et te saate inspiratsiooni minu produkti. Mis on väga irooniline just nendel päevadel, kus ma terve päeva reaalselt voodis istun. Andke teada, kui ma eksin, aga ma arvan, et kõigile meelib see tunne, kui nad on midagi asjaliku saanud ära teha. Eriti kui nad on seda saanud ära teha päeva esimeses pooles, sellised nii hea tunne, kui sa oled ka päriselt midagi teinud. Ja teiselt poolt ma arvan, et te kõik teate ka seda tunnet, kui sul on mingisugune idee, plaan olnud kuskil ajusoppides nagu mingi mitu kuud juba ja see ei ole suutunud seda reaalselt lihtsalt ära teha. Ja kõikideks nendeks olukordadeks ma täiega soovitan asjad päriselt kirja panna. Plus, need ei pea ilmtingimata olema just mingi eesmärgid, mingi ma tahan teha seda, vaid need võivad olla lihtsalt asjad, mida sa tahaksid teha. Need võivad olla nii lihtsalt kui mingi ma tahan minna jalutama, ma tahan minna sinna kohvikusse, tahan selle inimesega kokku saada või veits mingid hardkoorimad mingi uue keele ära õppida. Nagu lihtsalt, kui sa istud ja mõtled, okei, mida ma tahaksin teha, siis nagu need asjad sa võidki üles kirjutada. Ma ise olen konkreetselt eesmärke kirjutanud aasta lõikes välja ja isegi neid videoid selle kohta teinud, aasta kokkuvõtteid ja siis olen ise aasta eesmärke kirjutanud. Selliseid bucket liste, asjad, mida tahan teha stiilis asju, ma olen teinud kas aastaja põhiselt, ehk suveks, paari kuu põhiselt või kas ühe kuu põhiselt, kuigi need kuu bucket listid kipuvad mul kuskile märkmiku lehtede vahel ära kaduma. Näiteks minu järgneva 4 kuu mõned mini bucket list asjad eesmärgid on ülikooli korralikult sisse elada, raha asjadega ennast rohkem kurssi viia, plaanida üks korralik puhkus ise endale ja kindlasti lugeda veel mitu-mitu raamatut minu kilomeetri pikkusest raamatu nimekirjast. Rääkides raamatutest, siis kui sa näiteks tunned, et okei, Maria, ma jubedalt tahaks mingit nimekirja koostada, aga mul pole aimugi, mida sinna panna, siis tõelise booknerdina pean ma lihtsalt soovitama lugemist. Okei, kui sa oledki nagu mina ja loed need self-help raamatuid, siis sa ilmselgelt saad juba ideid, kuidas oma elu muuta paremaks, kuidas mingi olla õnnelikum, mis iganes,
aga ka tavalise ilukirjanduse lugemine, ta võib anda alateadlikult su ajule igasuguseid mõtteid, sellepärast, et sa nagu kuidagi töötad seda infot rohkem läbi, mitte sellist ei vaata sarja ja ei mõtle samal ajal teistele asjadele, vaid sa pead rest keskenduma, et seda infot kätte saada, mis raamatus on. Nii et minu jaoks on raamatud lihtsalt nii palju ideid eluks andnud. Ma kõlan nagu tõeline raamatu nerd reaalselt. Ja kui sa nüüd väga tahaksid lugeda, aga sul pole ühtegi ideed, mida lugeda, siis ma soovitan joineda Maria Book Clubiga. Soovitusi leiab siis minu Instagramist, minu Book Club highlightside alt. Ja kui minu soovitused jäävad teile lahjaks, siis spoiler alert, internet on suur ja lai ja lihtsalt googeldage. Pinterest on teie teine väga hea sõber, kui teil on lihtsalt vaja ideid ükskõik milleks. Ja oletame... Oh, jõudake. Ma tunnen, et ma olen nii ebaprofessionaalseks muutunud, ma muudan rest poole filmimise pealt nurka. Okei, okay, wow, Maria, way to go. Ega ma tahan küürus istuda. Kas see on such a crime, et ma tahan küürus istuda? Kui sul nüüd on olemas need eesmärgid või tegevused või bucket listid või mis iganes ja ma tõsiselt soovitan neid teha. Ma tean, et Sydney ütles meie ühes podcastis, et oled isegi viitsin selleks aastaks teha eesmärke, sest mida sa ikka nendest teed, aga need ei pea olema mingi ma tahan joosta iga päev 5 kilometrit. See võib olla mingi ma tahan käia jalutamas, ma tahan näha väikse tõusu või loojangut, kui sa oled laiski viitsi hommikul ärgata nagu mina, mingi ma tahan süüa kaneelirulle, need võivad olla ükskõik mis, nii et lihtsalt soovitan. Aga kui sul see nimekirja on nüüd olemas, siis on aeg võtta ette kalender ja teha temast sinu parim sõber. Räägib tõeline lihtsalt see inimene, kes on freaking obsessed oma kalendrist. Ilmselge osa selle kalendri kasutamise juures on see, et sa ei, ma ei tea, ei jääks kahe silma vahele mingid tähtsad koolased või tähtsad tööasjad. Aga asi, millest keegi väga ei räägi, on, et kalendri kasutamine aitab sul ka need bucket list asjad sinna päriselt kirja panna, mis minu hinnangul viib sind lähemale ka selleni, et need asjad reaalselt tehtud saaksid. Ja kui sa võib-olla oled üks nendest väga busydest inimest, nagu ka mina, sul on näiteks, ma ei tea, kool, sul on mõni hobi seal kõrval, sul lihtsalt päevalt kuidagi täituvad kalendris mega kiiresti, siis üks suurimaid tippe, mida ma ise hakkasin kasutama, on see, et sa paned kalendrisse aja sulle endale, see võib olla päev, see võib olla paar tundi, see võib olla mõni hommik nädalast, aga nii sa väldid seda overbookimist, et sul on nagu iga päev kalendris täis ja sa oled mingi räiget läbi põlenud, sellepärast, et tegelikult sa saad asju nii-öelda hajutada, aga selleks, et sul üldse tuleks meelde seda teha, siis minu mõnes see me time seal kalendris on lihtsalt täiega oluline. Ja muidugi on lisaks kalendrite kasutamisele väga moes ka to-do listid, mille suur fänn olen ma ka ise. Ma olen ise läbi kogemus aru saanud, et kõige parem to-do listi liik, millest alustada, on nädala listid. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, kui ma üritan kuu peale teha endal mingit to-do listi, siis see lihtsalt kaob ära, mul läheb meelest 30 päeva liiga kaua ilmselgelt. Nädala ajavahemik, see 7 päeva on minu mõelest kõige parem asi, millest alustada. Reaalselt ma soovitan. Mina isiklikult kasutan kõikide oma asjade planeerimiseks siis Maci kalender appi ja Notionit, mis mõlemad töötavad hästi arvutis ja telefonis. Ehk need singivad infot oma vahel kiirelt. Ma saan mõlemas nagu oma asjad aetud, kuigi ma mõlema puhul eelistan arvuti versiooni rohkem, aga nad töötavad ka telefonis, mis on mega mega oluline. Ja fun fact on see, et vahel juhtub nii, et nagu eriti suvel mega palju mingeid suva plaane tuleb vahele ja ma tahan öelda kõigele jah. Ja selleks, et kogu selle virvarri sees mulle ei jääks ka tööasjad tegemata, sest mulle ei ole nagu väga kontorit, kuhu ma mingi hommikul kell 8 lähen, et tavai nüüd grindime, vaid ma pean ise omale selle aja looma, siis tihti ma panen kalendrisse ka eraldi tööaeg. Ja siis lisan sinna notesidesse, mida ma sellel hetkel võiks teha, mida ma peaks tegema. Siis kui ma nädala alguses panen kõik need tööajad oma kalendrisse ära, siis ma tean, et nendel aegadele ma by default ei booki mitte midagi, aga kõik muu on 100% vaba tegemaks ükskõik, mida ma ise soovin. Et kaks asja on mind täiega aidanud. Ma arvast unustan süüa lõunat, kui seda pole mu kalendris kirjas. Nagu ma vaatan, oo, näed, mul on terve päev vaba, bookin tervele päeval asjad, aga ma unustan ära, et ma pean actually sööma seal vahepeal. Nii et ka neid asju ma panen kalendrisse. Kui sa oled juba harjunud nii-öelda toetuma oma kalendrile, siis juba kõik läheb lihtsamalt. Aga ma arvan, et see ongi igaühe jaoks unikaalne balanss, palju sa tahad oma elu planeerida, palju sa tahad, et oleks nagu on the go, mis on ka täiesti fine. Aga nagu tõesti ka inimestele, kes muidu arvavad, et ma ei ole nii busy, ja täiega soovitan seda kalendrimetoodit, sellepärast, et see kuidagi nagu viis mu produktiivsuse täiesti teisele tasemele. Mini story time selle harjumuse sissejuhatuseks. Meie sõbruskonnas on endiselt Snapchat väga teemaks. Kuidagi, kui Snap suri välja enamik inimeste jaoks, siis meie jaoks see jäi nagu võimaluseks suhelda oma lähedaste sõpradega. Aga hästi palju oma sõpradega ma tegelikult suhtlen Messengeris või mujal või me helistame või me saame kokku ka. Nii et Snapil otseselt ei ole nagu mingit funktsiooni, ta oli pigem nagu sõltuvus. Ja ma olin kohas, kus ma tundsin, et okei, Instagramist ma ei saa loobuda. Sellepärast, et seal
seal on minu hobi, seal on minu töö, seal ma suhtlen teiega kõige rohkem. Instagram ei ole minu jaoks nii toksik ka, sest seal on palju ka inspireerivad kontenti. Snapchat on lihtsalt nagu inimesed minu ümber elus tegemas igasuguseid asju. Ja asutades ma nägin lihtsalt, kuidas kõik käisid iga päev väljas, käisid, suhtlesid nii paljud inimestega ja ma ei tahanud seda teha. Ja ma lihtsalt tundsin, kuidas nagu kogu aeg nägin, kuidas keegi jälle käis kuskil, tegi midagi ja mul viskas nii üle, sest ma olin nagu mina tahan elada oma elu oma rütmi järgi. Ma tahan minna vara magama ärgata vara praegusel hetkel oma elust. Ma ei viitsi käia nädala sees väljas pidutsamas, ma rääst lihtsalt ei viitsi, ja aga ma kohe nägin, kuidas inimesed tegid seda. Ja siis ma sain aru, et see on üli toksik mulle, sest mina kas tundsin ennast halvasti või nagu lihtsalt see tuletas mul kogu aeg meelde seda. Hakkasin mõtlema, et miks mul üldse on vaja nii palju teiste inimeste tegemisi jälgida. Lihtsalt tekitab rohkem brain fogi seda, et sa muudkui tarbid ja tarbid ja tarbid, aga sa ei saa aru miks. Nii et long story short, ma kustutsin Snapchati ära. Täiesti. Päevapealt. Ei olnud mitte kellelegi. Ja nüüd on mingi, ma ei tea, nädal vist või poolteist möödas ja munusin ära, et mul kunagi üldse Snapchat oli, nii et soovitan. See peab olla nüüd veidikene samm edasi, advanced, see ei pruugi olla kõigile, aga ma soovitan nii väga lihtsalt hinnata seda, mis on need time consumerid su elus, mis on need, mis söövad kõige rohkem su aega ilma mingit lisaväärtust luues. See võib olla Snapchat nagu minul, see võib olla mingisugune muu sotsiaalmedia platvorm, ma teed telekas, mis iganes, mis on see asi, mida sama päevas teed suure osa ajast, aga mis sulle reaalselt mingit väärtust vastu elu. Te küsite, Maria, kõikidest nendest harjumustest, mis on see üks, mis muutis su elu? See on see, millest ma nüüd räägin hakkan. Üks mu kõige lemmikumaid inimesi maamuna peal, Emma Chamberlain, ütles kunagi oma podcastis, et sa ei saa kunagi vaadata tõeliselt enda sisse, kui sa ei ole täiesti üksi. Lihtsalt mõelge selle peale. Ütleme nii, et ma ei ole veetud rohkem aega üksinda, aga kui ma olen olnud üksinda, ma olen olnud sellest rohkem teadlik, kui ma seda aega ära kasutanud, mitte lihtsalt vaadan Netflixi. Ja üks asi, mida ma olen tegema hakanud, on journalimine. Nüüd on kindlasti osa teist, kes on mingi Maria, ma ei taha, sest mitte midagi kuulda, ma ei viitsi, ma ei oska kirjutada, aga minu väga soe soovitus on vähemalt proovida. Lihtsalt võtke see aeg, istuge maha, olge lihtsalt täiesti üksinda ja kirjutage, mis teil pähe tuleb. Nagu see ei pea olema midagi konkreetset, see ei pea olema mingi kontseptsiooni järgi, see võib täiesti suva olla, mitte keegi ei loe seda peale teie ja ma isegi ei loe neid asju tagasi tihti, sest see on lihtsalt cringe vahel, aga mind on see nagu täiega aidanud, eriti nagu nendel hetkedel, kus sa tunned, et kogu su mingi maailm kukub kokku ja sul on vaja lihtsalt olla korra nagu siis see on nagu mega suureks abiks olnud. Ja see ei pea olema mingi fancy journalis, see võib olla su telefonis, notes appis, kus iganes, nagu lihtsalt katsetage, lihtsalt andke sellele proov, give it a try ja andke teada, kuidas teil läks. Kas te mäletate seda ühte life update videot, kus ma tulin autosse filmima, lihtsalt sellepärast, et autos filmida. Mina reaalselt praegu. Kas see on tõesti siuke kuritegu tahta vahel autos filmida? Lihtsalt oleks väike vaheldus, pluss see helis on nii crispy. Ma sõitsin kodust nagu hästi natukene eemale, sest ma mõtlesin, et kui ma rääst istun maja ees oma autosse, selle pole mingit pointi. Ma tulin siia natuke kaugemale, et minna jalutama pärast. Ja ma olen nüüd siin mõnda aega istunud ja nii-öelda vahti pidanud, et keegi kuskilt nurga tagant ei tule mu üle naerma. Aga me oleme siin selle video raames ainult ühel põhjusel, et rääkida harjumustest, mida ma veel ei ole oma ellu paigutanud, aga mida ma plaanin nüüd sügishooajalt teha. Mul on nii suur hirm, et keegi tuleb, nii ma räägin ruttu. Kus mul need nüüd olid? Esimesest harjumustest on enda tervise eest päriselt hoolitsemine, mida ma hakkan tegema ka kohe nüüd, sest ma lähen jalutama, nii et nagu way to go, Maria. Ja see ei tähenda võibolla kohe mingiks gym ratiks hakkamist, aga võibolla lihtsalt seda, et sa liigutad ennast igapäevaselt, asi, mida mina siiamaani ei ole väga teinud. Ma saan teile update enda varsti. Ja üleüldse lihtsalt nagu treeni tegemine, asi, mida ma väga üritan teha ja ma alustan jalutamisest. Baby step. Teine asi on inimestega suhtlemine, ka asi, mida ma nüüd sügisest saan praktiseerida rohkem. Ja nagu ma ei mõtle sellelt seda, et sa peaksid käima kindlasti kuskil pidudel või üritustel, aga pigem nagu seda, et kui mingi inimene tundub sulle äge, siis sa nagu võtad ühendust, sa räägid inimestega, sa suhtled. Minu jaoks see tähendab näiteks töövaldkonnas nagu abiküsimist, nõuküsimist, sest see tuleb täiega kasuks. Või nagu, kuna ma olen sügisest ülikooli, siis ma ilmselt ei taha olla seal nagu mingi erak ilma ühegi sõbrata, nii et tore oleks nagu
enda kursakattega suhelda, mis tundub nii hirmu arattav, aga ma saan hakkama, ma saan hakkama. Ja oh my god, mun rästi olagi rohkem. Okei, mul olikin kaks harjumust, mida ma tegelikult tahaksin veel rohkem enda ellu paremini põimeda, enne kuin ma saan teille antaa full review ja neid teille. No ma tean, et treeni tegemine inimestega suhtlemine on hea. Ma lihtsalt ei ole seda suutnud veel ise niimoodi teha, nagu ma tahaksin, et lugeda seda enda nagu harjumuseks. Ma nüüd, ma lähen käin jalutamas, ja siis sõidame koju tagasi. Ühesõnaga, ma loodan, et need harjumused kuidagi tõid teile sama palju inspiratsiooni kui mulle. Ma pean ütlema, et üle pika aja sellist videot teha oli mega fun, sest kui te olete mind jälginud, siis ma olen palju teinud vlooge, palju nagu sellist kontenti, millega ma olen harjunud, aga sellise nagu video, natuke informatiivsema video kokkupanek, see oli mega fun. Või noh, vähemalt siia ma olen olnud. Eks näis, kuidas ta ka peale montaaži välja tuleb. Ma oleks väga tänulik, kui annaks see teada, kuidas teile see meeldis. Kui te tahaksite, et ma teeks näiteks teise osa sellele videole või üldse seda teema veel puudutaks ja mida ma tean, et te juba tahate, sest te olete väga palju selle kohta juba kirjutanud, aga võite veel kord mulle teada anda, et ma oleksin ikka kindel. Ja olge tubli, ärge unustage lugeda Atomic Habitsit, kommenteerige enda ägedaid, toredaid, vahvaid, kasulike harjumusi alla ja kuuleme, näeme teiega juba järgmisel nädal uue videoga. Oh my god, guys! Okei, no järgmisel nädalal te veel päris ülikooli teemalist videot ei saa, aga kui see video läheb üles, siis ma olen juba käinud koolis mingi nädala aega, nii et mõelge, kui te seda videot praegu vaadate, siis mõelge reaalaja Maria nädalaga juba ülikoolis käinud. What the hell, reaalselt? Näeme teiega järgmisel nädalal. Ciao!